Manipur Miyam Gilengak Lerak Payabagi, Thaza Balere, National General Secretary Organization BL Santos Amadi, North-East in charge Sambit Patra Ngasi Thunglaragani. Amadi, Union Minister of State Road Transport and Highway Ajay Tamtana Ngasi, Farjol District Headquarter the Chatuna, National Project Singing Singadauri. Mahiroi Singh na tamliba lyric sing Manipuri Londa Hantoktuna, Mahiroi Singh da tamhanna Bauhanagadabani Haina, Mahiroi Singh na Kongjang Chang Sinkray. Kurum Jari, ISTB Pau meeting Tabiri Bapum Namapu Taramnok Jari, Pau, Santok Napizari. Mamang Chehigi, February Gitang Tarahumtoitiki, Manipur da Pia Tamlakiba, Ta Tara Parak Bagaloinana, Miyamgi Akanba Itilna, Manipur da Ladyba, Miyamgi Mihut Singda, Miyamgi Lengak Lehelu Haiba Kolau, Atubada, Tabak Oina Pangtok Labayabagi, Tazabalade. Handak the BJP MLA Kuntarugna, New Delhi the Chatuna, Miyamgi Lengak Lehanaba, Center Giluching Basingda, Taksilubagi Mahi Oinangasi, National General Secretary Organization BL Santos Amade, North-East in charge Su Oiriba, National Spokesperson Dr. Sambit Patrangasi Ayu, Ticket Transit International Airport da Thunglagadauri. Luchingba ani ase ayuki pung 12 minute ni fumangada Imphal Airport da thunglaragani haide. Makoine Imphal da thunglaraba matungda tongan na BJP ge MLA sing unagani amade tungda Manipur ge Governor Ajay Kumar Bhalaga unaduna Manipur da miyam gi lengak lehanaba khanagani haiba thazabaya ba pau amana haide. Numit Nini ki Khongchata Manipur da lagliba Minister of State for Road Transport and Highway Ajay Tamtanangarang Churachandpur District Headquarter the Chatuna Mafam Aduda Paikhaliba Central Sponsor Scheme Sing Yingsin Kibaga Loinana Ngasi Farjol District ta Paikhaliba Project Sing Yingsin Gadauri Minister na helicopter chalaba matungda Farjol District Headquarter da NHI DCL ki official sing unaduna company asina Paikhaliba lambi thong ki thabak yingsin gani masigi tungda RDNPR gi makhada PMGSY gi lambi Kaya yamna kumang choksina tabak subagi haibasu ying sinbaga loinana tongan ba Central Sponsor Scheme gi tabak singsu ying silamgani haide. Hauzik Mahiroi Singh na tamliba lyric sing ase Manipuri Londa Hantoktuna Mahiroi Singh da tamhanaba hotnagadabani haibigi pandamda Mahiroi Singh na Kongjang Changsin Kare Manipur Students Federation MSF ki lamjing makhada Imphal West District ki manung chanalaiba Ibotonsana Girls Higher Secondary School gi Mahiroi kaya galoinana MSF na human change semduna tongan ba slogan kaya lauduna Kongjang Changsin Kare Changsin gi ba Kongjang aduga mari lenana General Secretary MSF Headquarter Sundar Kumana, Isagi Iek Irol Pukai Chona, Aikogi Ipai Pusingna, Marang Kaina Tambiramba Taragasu, Ngasi the Aikogi Lon Asibu Nam Sinduna Tambire, Migi Marol Mayek Tambiraga Leba Haibase, Hawalagliba, Tungi Yumbi Oigadoriba, Mahiru Sing Ase, Mama Lebag Nungsiba Walakani, Migi Awaiba Firol Sing Amade, Cheng Fau na Chingba Kayam Kuina Niraga, Wairaga Siznaba Yagadage, Maramaduna, Manipuri Iek Irol Chokatan Bahaibasi, Aikogi Itaudani, Masida Sunatana, Nepal Suba Schedule Fauba Chanduna, Lairaba Loan Amabu, Namsinduna Tambiba Haibase, Britishna, Matam Amada, Makogi Makada, Subnan Sasan Tauduna Tambiramba Adugi Pankagni. Aduga Iroinana, NEP 2022 dosu, Magi Maramdamgi Oiba, Mama Lon Singda, Mahima Sing Tamhangatabani Haira Fauba, Aikogi Manipuradi, Madugi Taina Onabada, Ngasisu Lady, Masi, Atuba Matamda, Tabak Oina, Marilena Basingno on Tok Piduna, Manipuri Lon Singda, Mahima Sing Tamhangatabani Haike. Manipur lengaga mudat kerba Manipuri Londa mai masing tambah kudong saba. Manipuri lengaga mudat kerba Manipuri Londa mai masing tambah kudong saba. Angan view. Manipuri lengaga mudat kerba Manipuri Londa mai masing tambah kudong saba. Angan view. British na Manipur bu sumnam sasan tauduna makogi makada namtharaga thamlambagi chatnabi adu hauzik lairiba laingak asinasu aikogi Manipurida masi adumak namchalaga thamle haibada haimanba thokloi aduga iroinana aikogi NEP 2020 dasu aikogi mayek sengna palle madudi karino harakanda da aikogi tongan ba magi lamdamdugi oiba
maron mayek haibadi mama londa mahi masing tamhanabagi khudong chaba asi phangangadabani hairagasu aikogi manipur dadi madugi khudong chaba du akoi ngasi su phangande thabak oina paikalakbagi mamisu taba ude masi athuba matamda thabak oina mari lainaba department singna mari lainaba education sector singna yengjan mirakanda da manipur da su aikogi manipuri gi tongan tongan ba group sing kanglup sing ji kanjanabagi damakta aikogi masa masa gi mama londa mahi masing tamhanabagi khudong chaba asi athuba matamda phangangadabni kariguma phangandaba taragadi human chen siamduna kholau kaya lauduna changjaliba asidagi henba ahenba kaya ama khongjang kaya su changsilakpa yai haibasi mari lainaba singgi mafamda Manipur Students Federation MSF ki maikai thamjage. High Court Bar Association of Manipurna Manipur Judicial Academy ga kutsam naduna numitini pangthokadaba Legal Training and Professional Ethics ki seminar High Court of Manipura Chief Justice High Court of Manipur M Sundar na hogdokre. High Court of Manipur ki auditorium hall da pangthokpa seminar hogdokpa ki thoramda Chief Justice High Court of Manipur Justice M Sundar, Judge High Court of Manipur Justice A Bimol Singh, Justice A Guneswar Sharma, Director Manipur Judicial Academy su oiriba Justice Golmai Gaiful Silu, Advocate General Manipur Lelin Hizam, Chairman Bar Council of Manipur S. Brajavihari Singh, President High Court Bar Association of Manipur N. Kumarjit Singh na Tharam Adugi Atoiba Mitunglen Singh oina serukyaki. Ngasi hogdoklaga tha asigi tang kun humdoida loishinbegi numit oiriba seminar asida Maiba Manos Kumar, Retired District and Session Judge, Joint Director Manipur Judicial Academy HS Paunam, Senior Advocate High Court of Manipur A. Nautunesori, Retired District and Session Judge Manipur K.H. Tarun Kumar Singh, Senior Advocate High Court of Manipur Salam Imoja, Retired District and Session Judge Manipur Amasong T.H. Modu, Senior Advocate High Court of Manipur na resource person oina seminar asiga mari leinaba topic singda wangangani. Seminar hogdokpagi thoramda resource person oikiba Maibam Manos Kumar, Retired District and Session Judge, Joint Director Manipur Judicial Academy na Court of Professional Ethics and Lawyers as Psychologist Legal Professionalism haiba hiramda wangangki. Judgment iba amusu afaba judgment putoka habitari afaba ukina afaba case ko putokana no putokana fajabo argument tarugana judge afaba judgment putoko no natragadi ukinusu yo nan thobo to biro hayo bade judge matha sare na ibda ma wai thile ta adu ja ukina afaba putoka ukina afaba sisi ko ta ma me to ngare judge tu ko ri ni ma afaba relative afaba judgment to ko aduna ora judgment ba ora ta ta ko shiri ni ukinya ni to ko ne ha judgment afaba Imphal is DC amadi NDRF ka kutsam naduna matau karam na ising ichaw lakpa matamda karam na thengnagani amadi karam mafam da leiraga asoy angam yaudana leigani haibagi mock exercise ama kong bakaithil da leiba Welfare of Youths Liberal and Conduct Organization da pangthokre ngasigi mock exercise aduda 12 Battalion NDRF ki Deputy Commandant Ahan Them Bobby amadi Imphal is ki ADC Dr. R.K. Dayananda Su Serugyaki, NDRF Red Cross Society Medical Department Police Yang na Serugyaki Batauram Aduda, Laikai Adongi, Mioy Kaya na Serugyaki Baga, Loinana, Mataw Karam na Ising Data Kibami Amadi, Ising Ichaw na Tokpang Ngamdraba, Mioy Karam na Lautokani Amadi, Ahan Bagi Oy na Karam na First Aid Pigin Haibamiam da Kanghanke. Tauram Asiga Mari Lenana, Imphal Iski EDC, Dr. R.K. Dayanandana, Imphal Iski Mafam Kayada Haukiba Matamda Turel Torban Anirak Kai Kibanamaram Oiraga, Miam da Kudong Chadaba kaya thoki makhatana ising ichaw thorakpada miyam khangdaba yadraba sing khangnaba pandamda thoram asi pangthokpani haike इसी मनुंग लेगर है डिप ड्राइवर संग कमाई तो लोग थोकपा अदगी कइनो से होल प्रोसेस है इरांग ना मियम कमाई कनगनी इसिंग चाव मरी लेनबा तुरेन कायबा याबा जगह नि ना अखोन मोकड्रिल अमोइना ngasi je sigi jaga sinjabani ado machi sida akhoi namo sisil matungda nongai akhoi na khangning na migi feedback ko akhoi sili asimadi wali simadi heli simadi o kamai to no haibagi awara fa jo akhoi na khangara gadi NDRF hoje akhoi sili group sida yaur jita chengna magi ke no singje stakeholders singje NDRF ne SDRF ne Red Cross Society yauri Medical Department yauri Police
police na crowd control tauba traffic control tauba adagi maruiba rescue na NDRF ka SDRF na tauba de kaino yauri Red Cross Society moina first aid kamai pini kai dauni hang ha ki darka oi myam do si matang jine phing asi drill tawjari si Thaubal Police Station gi manung chenba lamding Cherapur Canal lambi gi mataida nupa gi asiba hakchang ama leiramle haire ngarang numidang pung nipan makhairom tabada lambi chatpa myoi singna thingnarakhiba asiba hakchang adu pathapum thare masak maming khangdoknaba Thaubal Police na lokhalaga Janim Smoke ta thamkre pau gi marak thana atem break amata longminase honglakliba punsi gi lambi sida araiba chaba yaba makhai sasinari adone hidak langthak kayama sadaba yarakte sasilliba singduna adomgi liver da kayam sokhalli khangbibra liver nabu soklaba chaning thakningba phawdaba puk nungaitaba khong hamba nungairaktaba amadi kuchu kumen senghallakti khuding maksibu ngakthok ke hairabadi Jolip 100% natural syrup amadi capsule Jolip 100% natural syrup and capsule matamgi nungsit nungsa amadi ainga sana maram moiraga lok tungba amadi khubana singba tatana thohalli pumna maksibu khudakta phanba ngamlaba Capidon cup syrup 100% herbal product ni lok khubada natana nakmahi chelaba amadi khangnaw maring chatlaga lok kangkhu khuraba Capidon cup syrup thakpiu Capidon cup syrup break imatung taram nokchare pau makhata na pizare PhD gi makhada paikhatpa Jal Jeevan Mission gi thabak sing yamda mot le amadi miyamda khudong Yumthong khudingi thaknaba afaba ising fanghanbagi thabagase center da pikhatkiba report ka miyamna fangliba khudong chabaga chawna khetnare haibagi matangda Youth Rise for Change Senapati na wakar mifam chathakre Senapati DC office ke mayok nabada leiba multi purpose hall da pangthokpa wakar mifam aduda New Development Bank ki makhada paikhatpa scheme singsu mawong maril tadre haina naha singna phongtorpada yauri Senapati district ta khundaba maruiba furup mangagi naha kayana seruk yaduna pangthokpa wakar mifam aduda seruk yakhiba singna JJM gi makhada yumthong khuding thaknaba afaba ising fanghale haina report thagat khiba du tasengna lanba wafamni hiramasi gi matangda PhD gi official singda numit tara mangani gi matam thaduna yumthong kayada ising pikhrabage sel gi chadingna kayam yamna tawkhrabage haiba miyamda khanghalu haibadu ngasi fawba karigumba che chang amata official singna puthokpa ngamjai tasengna JJM scheme asi Senapati district ta chawna motpagi mami tare haike Ako Senapati district da corruption yang there are some leaders sing na ako ibu government ke fund che ako ibu na biru su leaders sing na sina ba hydra ga fund and misuse ko gi ako na asi corruption che yar hoye he gi student youth rise for change asi je movement asi ja horak ne adu idamak na youth mayam sing na asi asumai na laraga ako ibu support obi bisa ako we are so happy yang ngai de Moi kadai lapra village. There are different type of village. Village ni lapri mayam sije. Thank you so much and aina. Ahan boda haini mene. 152 Battalion CRPF amade Sports Authority of India Saiga Punlaga Khelo India ki campaign ki sarukam oina Sport for Peace ki pandamda ngasidagi hauna Imphal SK Kongpal Kongkham Lekai Porompat ki AAA playground da team kun na saruk yaduna cricket tournament ama hogdokre hogdokpagi thoramda Deputy Commissioner Imphal West M Raj Kumar SP Imphal West case SH Sivakanta Commandant 152 Battalion Lab Kumar Molviza, Assistant Director Khelo India, Laishram Samritya Sagi Robert Susarugya ke. Imphal West KSH Sibakantana, CRPF Khaktanatana, Security Forces Kudi Magna Tongan ba sport kaya sinduna, Lamdam Sigi Naharol Kayada Ladyba, Toydok Hentokba, Masana Kayada, Mangjil Thana Bauhanase. Lamdam Sida Ladyba Security Forces Kayana, Kaya Asi, Miamgi Mating Pangba Lakpangagtani. Makoiga State Forces Kayaga Tanaduna, Law and Order Ngakna Chetli. Miamga Security Forces Singa afaba mari thamlaba matamda tangdu leitaba lakani haike Deputy Commissioner Imphal West M Raj Kumarna Sports na santi amadi nungsi chanaba purakani state asigi oinadi nungsi chanaba purakba haibasi yamna maroi loinana 152 Battalion CRPF na sports pu chawkhatnaba paikhatliba thoram asigi damak thagatba phongdoki Quite heartwarming, I must say, and this kind of activities and hand-in-hand relationship with the public should continue. Shugumba program sing si makha hena chathabasu oisanu. Akoina cricket as a medium ama lauraga utpagi wani atopa field asu
suksoi soidana chatkani haibaduma thamjage gentleman's game hainaribni yamna discipline leiba adugumba game amani aduna team singnasu madugi spirit tu puraga satpiu nga ki asawbana hek koisi ground hek kumapa matamda yes nangi confidence and then energy enthusiasm plum tu puthora kadamni but at the end of the day fair play haba masu lei haba sima koi kaugumsi tungda Khurai cricket team amadi top cricket team ki match sanakhi बॉलर फिर से तैयार पे और ये एक ओवर 5वीं बॉल लेके और ये बॉलर अगेन we go with the first ball of the second over. Oh, just bowler again. We go with the first ball of the second over. Oh, just. Pata maroi bapa umukana pizare. Manipur da miyam gi lengak leirak pa yabagi thazaba leire. National General Secretary Organization BL Santos amadi North-East in charge Samit Patranga se Imphal da thunglakre. Union Minister of State Road Transport and Highway Ajay Tamtarang asi Farjol District Headquarter da chatuna National Project sing yengsingadawri. Amadi Mahiroi sing na tamliba lairik sing Manipuri londa handoktuna Mahiroi sing da tamhanaba honagadabani haina Mahiroi sing na khongjang changsin khrei. Hauzik fawbi ko Noon-Istv na sandok chaba Manipuri pau matang sa loizare mideng tabiri ba pumnamagpo amokana khurum jare.